Halo abang-abang empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, su, brek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, like, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Terima kasih ya dok. Iya pak, sama-sama. Jangan lupa kontrol ya pak. Siap dok. Gue pulang sendiri nih, naik motor. Lah iyalah, mau lu tinggal motor lu. Udahlah. Ya udah gue duluan ya. Iya udah. Aduhnya, aduh, dur kagak tahannya. Au ah, lebay banget lu, bang periang doang juga. Kayak mau innalillahi lu. Emang apa sih mulanya lu? Kayaknya gara-gara dia tidur di kamar mayat kemarin ya. Lagian, ngapain lu tidur di kamar mayat? Kurang kerjaan amat lu. Udah bosen hidup lu. Abis ah, dia dikejar-kejar suster ngepot. Dia ketiduran di WC. Bangun-bangun di kamar mayat. Kok tiduran di WC? Bangun-bangun di kamar mayat? Dipindahin kali sama jin WC. Jangan-jangan kesambet setan WC lu, Er. Bisa jadinya. Pantesan mulut lu botokai. Udah ntar gue sembur pakai air garam. Buset dah, ntar asin duernya. Yarin, biar pergi setannya. Udah gue bikinin air garam dulu. Aduh, aduh, aduh. Mah, Mama. Iya, ya. Sini bentar, Mah. Iya, bentar. Mah, burung ayah yang kemarin kok nggak ada, Mah? Lah, tadi ada yang ngambil ya. Siapa yang ngambil, Mah? Mama nggak kenal ya. Tapi sih katanya teman ayah. Teman ayah yang mana? Teman ayah kan Mama kenal semua. Iya, ya. Mama kok nggak kenal ya sama orang yang ngambil burung ayah? Iya, adalah maling itu, Mah. Edah. Maling. Kali teman ayah beneran. Edah. Ya udah dah, ayo cari dulu dah. Maling, maling, maling. Ayo makan, Bil, biar sehat lagi. Apaan sih? Bella makan, oh Bella makan. Kalau kagak makan, digigit nyamuk. Sebenarnya kamu siapa sih? Udah Bella, makan aja dulu, gak usah mikirin apa-apa. Ntar kalau udah sembuh, baru abang ceritain dah. Ceritain apa? Abang ceritain kenapa kodok sampai saat ini kagak bisa jalan. Loh, kok bisa? Emang kenapa? Ya karena kodok selalu bergembira, Bil. Jadinya dia loncat-loncat terus. Kodok bisa aja jalan kaki kalau lagi sedih mungkin. Oh, gitu ya. Baru tahu aku. Gara-gara amnesia, Bella jadi polos begini. Ya Allah. Oh iya, aku kenapa sih bisa ada di kursi roda kayak gini? Itu karena kamu lagi sakit aja, jadi nggak boleh banyak gerak, Bel. Oh, aku lagi sakit. Oh iya, kamu nggak berniat jahat kan sama aku? Enggak lah, emang muka abang ada tampang-tampang orang jahat apa? Nggak ada sih, tapi aku heran aja. Kenapa tiba-tiba ada orang yang aku nggak kenal ada di dekat aku? Tenang aja, abang orang baik kok. Ya udah makan ya, biar bisa minum obat, terus sembuh dia. Ntar kita jalan-jalan ke Pakis. Oh gitu ya. Kasian sekali Natoing, harus berjuang dari awal lagi untuk mengembalikan ingatannya Bella. Yang sabar ya nak, Bapak janji bakalan restuin kamu apapun yang terjadi. Assalamualaikum, Pak, Pak. Iya masuk nak. Wah, ada Toing. Kamu belum pulang, Ing, dari kemarin? Belum, Bang. Kesian Bella nggak ada yang jagain sama bapak. Loh, kan ada si Deden, Ing. Nah, itu masalahnya. Oh iya, saya lupa. Itu yang saya mau bahas sama kamu nanti. Kamu siapa? Aku abang kamu, Bel. Abang aku? Emang aku punya abang ya? Punya lah. Kamu ingat nggak waktu kamu keselak sukro terus abang bawa ke dukun beranak? Keselak Sukro, dukun beranak. Bella sampai kapan kayak gini, Ing? Kalau kata dokter sih tergantung orang terdekatnya, Bang. Soal lama atau enggaknya, saya juga kurang tahu dia. Aduh, kepala aku. Nah begini Bang efeknya kalau dia terlalu mikir keras. Jadi kita kudu sabar ngadepinnya. Aduh, yang sabar ya, Ing. Oh iya, ayo kita bahas soal kejadian kemarin. Kemana Bang? Udah, kamu ikut aja. Bella jangan kemana-mana ya. Abang mau ngobrol dulu sama Abang Kobra. Ayo Bang. Ini, kamu harus taruh obat ini di makanannya. Aduh, susah bos. Saya udah dicurigain kalau balik lagi ke sono. Ah, kagak ada alasan. Pokoknya kamu harus balik ke rumah Rohili dan kasih dia obat ini secara diam-diam. Tapi kalau nanti saya ditanya macam-macam soal kejadian kemarin, gimana bos? Kan kondisi kamu lagi buang air kecil waktu itu. Bilang aja pas kamu balik ke mobil sudah terjadi hal tersebut. Tapi masalahnya saya nggak ada di waktu Pak Rohili dan Bella masuk rumah sakit. Udah, pokoknya kamu tenang aja. Nggak ada yang curigain kamu di sana. Soalnya Bella sudah amnesia dan Rohili juga nggak bisa berbuat apa-apa karena dia sudah di kursi roda. Amnesia? Serius bos? Serius lah. Yaudah, pokoknya ini kesempatan terakhir kamu. Lebih cepat, lebih bagus. Ambil ini. Baik bos. Ya sudah, sana kerjain tugas kamu. Siap bos. Punya anak buah, otaknya miring. Dikasih kerjaan, kagak becus. Kalau begini, jadi tertunda kan? Saya buat dapetin harta Bang Rohili. Dasar SDM rendah.